Tini sing sini Kwtal CM sini Sir Ronel diploma by sing Pai Malapika tai sini Hamza Mani Mari sing kisisa je sukti sini Borom media forum nengai sing Rwkha tai khum ya phalai bowai thaise thani kok salai mani yagulo sini je media rone jing jalong sing ban thani sai khana rakha tai aba haikeno sini kwbangma je thangnai salro je sing manthai soktai tongmani no borok edisi hapang thangnai salrogo sono chubai tongma haikeno taklai ni je Kwtal government ni yo je yapri senai ba barja manero born thani sing sini je nangmani kono sing saikhna rakha tai borok sino oba haikeno goshikha je o talni simi tesaini hai abo haikeno taibo krakte samtangjanai taibo media roni bagi phandrajaknai tai boroni je Borok by sing je kok salemani bising tike sing saimanka je media roni bagi je kaisa nok ba nok thai ba thai kaisa je tangjana ni samani aroni bisingo kwbangma borok ni je planning ni mote sing naimani motengke belaike khatungnani kok belaike kha tongthongnani kok media roni bagi TTA disi hapang belaike wansukjak tai abo haikeno borok suno kok rwkha je je nok thai ba je thai tangi rejangnai abo jotoni bagui nongnai tai abo haikeno joto media ni borono joto taku buhuk joto miliwi sing je kok thumnai rok sing joto miliwi aro samung khlaimanai jotono jaija kaisa chamber ingya khaba room place nami rejangnai tai abo haikeno aro conference hall rok tongnai abo haike kaham khai kaisa setup sanamui sini media rok bagi sanami rejangnai ni sajakma bai sing belaike khatong khajangjak sini media ni taku tai buhuk tai hambai sing rona musumu sini TTA disi hapangno taklai ni je taklai sini je barjai yasakjak rokno tai sini CM sarno belaike hambai maro tamni hinba chengmani logi logino omhai kaisa belaike kotor yapri semani sini media rok bagi belaike kaham tai phaini salrogo sing taibo karakte samung tangi manan hnoi tai edisi hapang nobon bagina hambai maro taibo borok sini kok thumnai rokni bagi taibo samung khai kangkai jora bai baksa je nangpungmani nangmung ba sini je khlai therono borok khlai ri tongma bagai sing bana hambai report bai tang wansugo phaini salrogo sing taibo karakte samung tangmani tai hapang suno phandrma bai sing media rok taibo karakte basai manan hnoi tini ang Borom media forum ni General Secretary ngai tai sini President yang Somit Burma tai sini je members of tini je koekjon asung baksa phai maja phaiman bagi borno bosung hambai report paya tai angwan sugo singom haikeno sekangi thanglai tai kokthum thumtani media ni samung khlaithini o sing taibo phan karake samung tangmanan ne angwan sugo sini loko robo suno mo haiken support khlaine sini hapang robo suno mo haiken support khlaitong belaike hambai nor jotono tai sini president bo kokthai theni sanai jodi nini kono mujungmani tai edisi hapono nang bom haike tai hambai rana mujung ang to kisa hambai ri rakha au sa saikha na ba je hambai sini program ni bakhakti rakha sini ds kha abo hanyang ba hambai nai chung hambai rena ni no dini dorkar tamni ba jotoni khapur mani bisingtei jehetu hapang achukha norok borok ni jotoni raino chung bo belaike khapur jakka je omhai hapang thung beskango kok phaisa sajak yawi lokoni samasya no bujinai jat hapang je pro chung kok toma khani mo buini jengjal simi sayawi tini omti jaga building khapo tini omti jaga school kahamung khapo arni kaham marks pass khapo obo hai development khapo chakri man tongbai khapo abo hai kok man chung sanamo chungo beskango amhai ma satung abai lokorong hambai tai hapang no hambai jotoni